Mukariri giti wa gikundi kia Vuguvugu George Kinyua ariuga nandi ibakwenda kiama kia DCP amwe na atongeria bangi aregani ba thirikari kwithirwa bakithithia micemanio nteere cia Meru batongeretwe ni Rigathi Gachagua amwe na Linturi kwithirwa bagikinya nteere iji kenda kinya bo kuthikira uuge bwa Ameru. Na kuuga abunge ba Meru nabo nimo batujao baciumitie gukaria nontu abakaria mwananchi, akiuga ibeberete utongeria bwa Rais Ruto amwe na abunge bau niuntu ni arongo na bonthe kabakaana. Musiasa mwiti Kathara kuma mirigene ya South Imenti naciumiritie kuuga thirikari ya Kenya kinya kethira ni angaratene, tutiambiria kurania biuria iguru, indi tukambiria naja maturene kiri abunge bara bathurirwe. Akiuga abunge ba ni baremi gukaria mukari wa Kawithire, na no kamukari etite na mbere kuinyirika. Migambo iria igwati mbaru ni mukari giti wa gikundi kia Vuguvugu George Kinyua, uria ugite thaa iji bo ni baumire murune jwa mutongeria wa mugongo Rais William Ruto, na kinya abunge baria bari wathanine bate bagwata mbaru kairi. Kiria ugite Rais Ruto akiana mwankene jwa 2027, kinya abunge bau bakathingatira o kajira o kau. Twathuranire tutiraumu kuuma iguru. Baria twathurire ibo babati gwita utetera finance bill igutwongera ugoti ikeberuo. Ni iguteterwa? Tutikwenda mantu a yes sir, yes sir, hapana. Uni menya, uni ti ampandikini. Na uria umpandikite ambute. Uni kugia gwi gutetera mwananchi, mbuge narua betite kwongera tax ya majani ya 2%, mpume ante bwirite bau. Na itwathuranire antu beta kuuga tax iu ikongerwa, akio weta parliament, uriuga yes sir. MP betu baria twathurire beta parliament, guti ngui botutethia na utikio tukwona turi akari ba Meru. MP betu bonthe kenda baete MP ba utheri, MP batiumba gutetera Mumiru. Batwi tugukaria thirikari ya William Samoei Ruto na tukumiagira gitumi, na tukwona uti utethio bukeja. Kinya twakaraja, no tugakua, kaba twite tugakuire mbere. Mantu jaja jothithika ndene ya thirikari ya William Samoei Ruto ni urongo mtupu. Nkuruki musiasa Kathara naugite abunge ba bathuri no kabakiriki bona kithomo kiria kianjirirwe ni rais wa kabere Mwai Kibaki kia utheri no kagitite gukua. Araugite kithomo ni gitite kwakia goro mono ntuku ciijite. Twiri kuuma mwaka juju, tukambiria ikuria grade 6 fees, ikuria kigerio, grade 9 kigerio, form 4 igerio. Ima ka ti ima? Ka twitite bwega? Uu narua ndiuga mbeca ii cionthe ikombaini cia bursaries na mbi, ni iranganirwe cie gintu kimwe, cukuru cietu cie free, uria Kibaki aitigite cie mbio. Tegereni education narua eje tukuuga eje tugwita ya universities. Aana babaingi narua batina kugita atia, batikumba gwita. Niuntu inya twingwa tutikwerwa uria antu bakwewa mbeca iriku. Iu igwa itario itaejana inaciitite. Tutikwenda kwona antu bethiuruka guku kunthe bakiuga bakweejana into. Ibambe bathithie mantu a school feeding program, barete mauku cukuru, kenda aana betu bathoma. Muthiene Bwana Kinyua narombete mutongeri wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na mubangania munene wa kiama kiu Mithika Linturi na kiama bangi ba rutere ruregani na thirikari kuriunga aja Meru kuthikirwa uria mukari wa Meru akuuga, ta uria bethirite bakithithia maturene mwanya kiri mwongo jwa Kenya. Tuthikirie ground ni kenda William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, tabia iji igwita akieja na mbeca ciringi 500 igakoma amenye Amiru na aria bari. Itukwenda ntuku iguciumiria with a big number. Tuciumiria bwega, twaciumiria bwega ni kenda twingwa kinya twingwa. Antu Kenya ingi ikamenya na aria Amiru bari. Kuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.